La mesa que lo cambió todo. Mi vida cambió en una cena familiar. Hola, me llamo Nuria y tengo 52 años. Soy profesora de lengua en un instituto pequeño de la provincia de Segovia. Vivo sola desde mi divorcio y mi rutina es tan correcta como silenciosa. Siempre he evitado las reuniones familiares, conversaciones corteses, sonrisas de compromiso, el mismo guión de siempre. Aún así, por obligación, esa tarde acabé en el piso de mi hija Catalina, en Valladolid, con una copa de Ribera del Duero entre los dedos y la sensación de que el tiempo no iba a sorprenderme. Catalina brillaba como de costumbre, alta, segura, con esa energía que empuja puertas. Había organizado la velada con cariño, presentando con orgullo a su marido, Diego, un hombre de 29 años al que todos describen como atento, educado y estable, el yerno con el que sueñan las madres. Hasta entonces, para mí, Diego había sido eso, una presencia amable, precisa, sin aristas. Pero aquella noche noté un matiz nuevo. Entró en el salón con la camisa de lino arremangada, el reloj discreto en la muñeca y una serenidad que le soltaba los hombros. Reía poco, pero cuando lo hacía encendía la estancia. No sé si fue el vino, la luz cálida de la lámpara sobre el sofá o una grieta íntima que llevaba tiempo sin mirar, mi mirada empezó a seguirle con una insistencia que me avergonzó. Me repetí que era cansancio, que el ruido de las charlas, las tías hablando de roscos, los primos comparando veranos en la costa, me tenía dispersa. Aún así, el aire cambió de densidad cuando pasó cerca, cuando el roce de su colonia fresca cruzó el pasillo hasta mí. Me recogí el pelo para fingir ocupación, ordené servilletas, asentí a historias que no escuchaba. Y entonces, sin anunciarse, Diego se sentó a mi lado en el sofá. Dijo mi nombre despacio, como si lo cuidara. En ese instante supe que aquella noche no sería como las demás, aunque todavía no entendía por qué mi corazón había decidido recordármelo. La cena de los silencios. La reunión en casa de Catalina parecía seguir el guión de siempre, mantel de lino claro, copas altas con tinto de la tierra, una bandeja de croquetas y lonchas de jamón que desaparecían al ritmo de chismes amables. Yo me movía como una pieza más del decorado, sonriendo cuando tocaba, asentando a historias que ya había oído. Nadie sospechaba que, bajo mi compostura, algo había comenzado a desordenarse. La velada no tenía propósito más allá de mantener la máquina familiar en marcha, sin embargo, para mí se convirtió en el punto de partida de una grieta. Diego estaba allí, cercano sin invadir, con la camisa de lino arremangada y un reloj sobrio que atrapaba la luz cuando gesticulaba. Su manera de escuchar, de hacer pausas antes de responder, imponía calma al bullicio. En su presencia había una delicadeza inesperada, casi una reserva que invitaba a acercarse. Yo fingí interesarme por los pinchos que Catalina había traído de la Plaza Mayor, por la charla sobre vacaciones en la costa y por las bromas de los primos. En realidad, me esforzaba por no mirarlo demasiado. Cada vez que su risa estallaba, breve y contenida, sentía un tirón en el pecho. El tema de la noche, para todos, era la familia, proyectos, colegios, hipotecas, recetas. El mío, en cambio, empezó a ser la conciencia incómoda de un límite. Mi vida ordenada, mis mañanas de instituto, mis paseos por el Eresma al caer la tarde habían construido una paz de manual. De pronto, esa paz sonaba a papel fino que cruje. No se trataba de un capricho, me repetí, sino de una sacudida que me obligaba a mirar algo que llevaba años evitando, mi deseo, mi hambre de sorpresa, la posibilidad, peligrosa, de sentirme viva. La música suave desde el altavoz, el olor a pan recién horneado y la luz cálida del salón conspiraban para adormecer la sospecha. Pero yo ya sabía que, en esa mesa, los silencios pesaban más que las palabras. La antesala del incendio. La semana previa a la cena fue una cuerda tensa. En el instituto, mientras corregía dictados, notaba el zumbido de una inquietud nueva. Al salir, caminé junto al Eresma, como siempre, pero el rumor del agua ya no me serenaba. Me vi reflejada en el cristal del río y apenas me reconocí. Acepté la invitación de Catalina por puro protocolo, aunque mentí diciendo que me apetecía. La verdad, temía mis propias ganas. El día señalado abrí el armario como quien abre una pregunta.
Dejé a un lado mis vestidos seguros, de colores sobrios, y elegí uno verde botella con escote barco que me rozaba la clavícula como un susurro. Me calcé unos salones bajos color avellana, me recogí el pelo en un moño suelto y me coloqué unos pendientes de nácar que apenas se ven, pero tienen la insolencia de la discreción. Me perfumé con una fragancia cítrica, ligera, para dejar el rastro justo. Pensé, no es para nadie, es para mí. Y supe que era una media verdad. En el portal del piso de Catalina respiré hondo, deseando que estuviera llena la casa, que el ruido amortiguara cualquier descuido. Ella abrió con un abrazo tibio y ese brillo en los ojos de quien no duda del futuro. La mesa estaba puesta con mantel de lino, vajilla heredada de mi madre, pan crujiente de la panadería de la plaza y una botella de Ribera del Duero esperando el descorche. Sonó bossa nova desde un altavoz, yo habría preferido silencio. Diego llegó unos minutos después, con camisa de popelín blanca, mangas dobladas hasta los antebrazos y un cinturón de cuero marrón que marcaba una cintura de atleta contenido. Llevaba un reloj de esfera limpia y un gesto amable, casi distraído. Dijo buenas tardes, Nuria, y mi nombre, en su voz, quedó flotando como un secreto. No fue un fogonazo, fue una brasa. La conversación general, hipotecas, colegios, recetas, empezó a deslizarse por encima de mí mientras yo tomaba pequeños sorbos de vino para ocupar la boca. No mirarle ya era, en sí mismo, una forma intensa de mirarlo. Y lo entendí, todo lo que estaba a punto de suceder había empezado mucho antes, en mí. El sofá y la brasa. Diego se sentó a mi lado como si obedeciera a la lámpara que nos arropaba con su luz de miel. La camisa blanca, arremangada hasta los antebrazos, dejaba ver una piel ligeramente tostada. El reloj de esfera limpia atrapaba destellos del salón. Olía a bergamota y madera clara. Yo sostenía la copa de Ribera con prudencia de profesora, los dedos fríos contra el cristal, el vestido verde rozándome la clavícula como una confesión. ¿Está bien, Nuria?, preguntó con esa voz que manda callar al ruido sin levantarla. Asentí, y la mentira me encendió las mejillas. Hablamos de cosas menores, que en el instituto el curso arrancaba despacio, que la lluvia venía tarde, que Valladolid se vacía los domingos. Él escuchaba con una atención sin prisa, inclinando apenas la cabeza, los ojos de un gris templado que parecían leer más allá de las palabras. Hoy está pensativa, dijo al fin, sonriendo con una comisura, la sonrisa de quien pone una llave en una cerradura antigua. Yo me reí porque era lo correcto, pero el pulso, traidor, marcó otro compás. Catalina pasó con una bandeja de croquetas y yo me incliné para alcanzarla. Entonces sucedió el gesto mínimo, los dedos de Diego rozaron los míos, como si el salón se hubiera empequeñecido de golpe. No fue accidente, o quizá lo fue y por eso dolió más. Retiré la mano con una cautela teatral y murmuré algo sobre servilletas. Él no insistió, se limitó a mirarme un latido de más, suficiente para que el mundo se ordenara alrededor de esa mirada. El resto de la familia continuó su coreografía, risas en la mesa, niños correteando, la bossa nova trepando por las paredes. Yo aprendí un idioma nuevo, el de los silencios compartidos. Cuando Diego se levantó para llevar copas a la cocina, su paso rozó la alfombra y dejó un hilo de presencia que me siguió hasta la puerta. No hizo falta una palabra. Supe, con una claridad que asustaba, que aquella noche había movido un mueble dentro de mí que creía clavado al suelo. Y que, quiera o no, alguien iba a oírlo crujir. La velada avanzó con la calma de siempre, pero bajo el mantel las corrientes eran otras. Yo servía pan, corregía servilletas, fingía escuchar a una tía que hablaba de rosquillas. Catalina pidió ayuda en la cocina y me ofrecí de inmediato, buscando aire. El suelo hidráulico, frío bajo mis salones avellana, devolvía un rumor antiguo. El vestido verde me ceñía la cintura con una obediencia que ya no sentía propia. Abrí el lavavajillas, acomodé platos, el vapor se pegó a mi clavícula como un aliento. Diego entró sin estridencias, con la camisa blanca arremangada, el reloj sobrio brillando un instante. Traía 2 copas vacías y un gesto de cortesía que me supo a pretexto. Parezco perseguirle, dijo suave, sin sonrisa. Quise responder una broma, pero mi voz eligió la verdad, no es el lugar adecuado.
Él dio un paso, no demasiado, el justo para que su colonia de bergamota me cercara. Entonces, ¿cuál sería?, preguntó, y la pregunta no era sobre estancias, sino sobre límites. Le pasé un paño para secar las copas. Nuestros dedos se tocaron, apenas. El roce, mínimo y feroz, ordenó mis sentidos como un relámpago silencioso. Vi mis propias manos, las manos de profesora, pacientes, precisas, temblar lo suficiente para delatarme. «Nuria, míreme», pidió. Lo hice. En sus ojos grises no había prisa, había una decisión triste. «Sé lo que está pensando», murmuré. «Y sé que no debemos». «También sé lo que no hacer nos está haciendo», respondió. Me apoyé en la encimera para no avanzar, para no huir. Él dejó las copas, colocó el paño con una pulcritud casi ritual, antes de que pudiera apartarme. Sus nudillos rozaron mi mejilla como quien comprueba una fiebre. No hubo beso. Hubo una confesión táctil, contenida, que me atravesó más que cualquier palabra. Sentí el pulso en la garganta, en las muñecas, en los pendientes de nácar que vibraron un punto. Entonces Catalina llamó desde el pasillo, la cocina respiró de nuevo. Diego bajó la mano, yo enderecé el vestido. Regresamos al salón con la compostura recompuesta, pero la línea ya estaba trazada. No se ve, pensé, sin embargo brilla. Esa noche volví a casa como quien regresa de una ciudad sitiada, intacta por fuera, en ruinas por dentro. Dejé el vestido verde colgado en el respaldo de la silla y me envolví en una bata ligera que olía a jabón de lavanda. En la clavícula persistía, insolente, el recuerdo tibio de los nudillos de Diego, un roce sin beso que, sin embargo, había dicho demasiadas cosas. Puse agua a hervir, preparé una infusión de tilo y me senté junto a la ventana. El Eresma, en la distancia, parecía una vena azul cosiendo la noche. Pensé en Catalina. En su confianza tranquila, en la manera en que pronuncia su suerte sin sospechar grietas. Me pregunté qué clase de madre sería si dejara crecer esa sombra. Y también qué clase de mujer soy cuando una sola mirada mueve muebles que juré fijos. La balanza oscilaba, de un lado, la lealtad aprendida, del otro, una verdad que late aunque una la niegue. Me repetí que debía poner un océano entre Diego y yo, aunque solo fuera un océano de silencios. Fui ordenando posibilidades como quien dobla manteles, evitar reuniones, inventar excusas del instituto, refugiarme en mis paseos por la Alameda, escribir hasta cansarme. Y, sin embargo, cada plan tropezaba con una certeza incómoda, lo que me asustaba no era él, era lo que despertaba en mí. El deseo tiene la mala costumbre de devolvernos un espejo sin filtros. Recordé su voz en la cocina, esa pregunta que no hablaba de habitaciones sino de límites. Recordé su reloj sobrio atrapando un destello, los antebrazos desnudos, la colonia de bergamota bordeándome los hombros como una orilla. Cerré los ojos y prometí una distancia que me dolió pronunciar incluso en silencio. Cuando apagué la luz, el piso quedó en penumbra y por un instante sentí paz. Pero el corazón, tercamente, señaló una evidencia, lo ocurrido, aunque pequeño, ya tenía consecuencias. No sé cómo se resuelven ciertas líneas sin romperse. Solo sé que, al amanecer, seguiría siendo madre, profesora, mujer. Y que, en algún punto de ese triángulo, estaba la salida o el precipicio. Catalina me citó en una cafetería de la Plaza Mayor, a media mañana. Llegó con americana color camel sobre un vestido sencillo azul tinta y unas zapatillas blancas impolutas, el pelo recogido en una coleta alta que dejaba ver unos pendientes mínimos de oro. Yo llevé un jersey fino marfil, falda midi verde botella, el eco de aquella noche, y unos botines de tacón moderado. Pedimos café con leche y una porción de tarta de queso para compartir. Mis manos, cuidadosas, partían el bocado como si manipulara porcelana. «Necesito contarte algo, mamá», dijo, y la palabra mamá me atravesó con una ternura culpable. Se inclinó hacia mí, los codos en la mesa, la fragancia limpia de su colonia rozando la espuma del café. «Diego está raro». Responde tarde, se queda mirando al vacío, como si oyera un lenguaje que yo no entiendo. Contuve el aire. Ella jugueteó con su anillo fino de oro, girándolo como un planeta nervioso. He mirado su móvil, ya lo sé, está mal.
No hay nada claro, solo mensajes cortos, discretos, con una inicial. Una N. Sentí el cuerpo volverse frontera. N como nombre, como norte, como nudo. Tragué despacio. Catalina siguió, no quiero montar un drama por nada. Quizás soy yo, el estrés, el trabajo. Pero hay detalles, el perfume nuevo, esa camisa de lino que no le había visto, una atención distinta. Sus ojos, del mismo castaño que los míos, buscaron anclaje en mi cara. Tú le lees mejor que yo, mamá. Tú ves cosas. Dime si estoy loca. Pensé en la cocina, en los nudillos de Diego rozándome la mejilla, en la línea invisible que ya brillaba como un alambre. Junté las rodillas, la falda rozándome los muslos con una obediencia íntima, y sostuve su mirada. No estás loca, dije, y mi voz me sonó a papel fino que no admite tachones. Ella respiró aliviada, sin notar la herida. ¿Puedes hablar con él?, pidió, como quien no quiere la cosa. Asentí. La loza no se había roto. Pero la grieta, ahora, cruzaba la mesa. Acepté hablar con Diego como quien acepta abrir una puerta que sabe que cruje. Quedamos en el campo grande, al borde del estanque donde los pavos reales se pasean como ministros antiguos. Fui con una gabardina beige, pañuelo de seda verde anudado al cuello y un bolso de cuero que me anclara las manos. El aire de otoño olía a hojas húmedas y a pan tostado de alguna cafetería cercana. Él llegó con una cazadora de antecolor miel, jersey fino gris y zapatillas blancas impecables. La barba de 2 días dibujaba una sombra limpia en su mandíbula. Catalina cree que hay una N, dije sin saludos, sosteniendo la mirada para no sostener su pulso. Él bajó los ojos, como si leyera un papel que ya conocía. La hay, respondió. No es un notario, ni un negocio. Es su inicial. La palabra me atravesó con una mezcla de vergüenza y alivio. Sentí el latido en la muñeca, bajo el reloj, y apreté el asa del bolso hasta marcarme la piel. No deberíamos ni nombrarlo, murmuré. Él dio un paso, solo uno, el suficiente para que su colonia, con fondo de madera clara, me rozara la clavícula bajo la seda. No sé vivir fingiendo que no lo nombro, dijo. Nos sentamos en un banco frío. Un niño pasó con un barquito de papel, el mundo, obstinado, continuaba. Hay algo más, añadió Diego, y su voz cambió de altura. Catalina está embarazada. El parque se volvió un vidrio. El ruido de las hojas, el graznido de un pato, la vida cotidiana, todo quedó detrás de un cristal. Mi cuerpo eligió una quietud absoluta, esa que antecede a los terremotos. Entonces esto termina aquí, dije, cada sílaba un ladrillo. No puedo ser frontera entre un padre y su hijo. Él asintió, pero no se levantó. No he venido a pedirle nada, Nuria, confesó. He venido a decir la verdad que la N no dejaba decir. El sol se filtró entre los plátanos, dibujando manchas de luz en sus manos. Yo aparté la mía 1 centímetro, y ese centímetro fue una batalla. En mi cuello, el pañuelo ardía como una señal. Catalina convocó a la familia para un almuerzo de domingo en su piso de Valladolid. Llevaba un vestido crema con flores diminutas y unas alpargatas color caramelo, en la muñeca, una pulsera de hilo rojo como un deseo anudado. Yo me puse un vestido azul tinta y una chaqueta corta marfil, anudé al cuello un pañuelo verde que, de pronto, me pareció un lazo demasiado apretado. Diego abrió la puerta con una camisa celeste, el primer botón suelto y ese reloj sobrio que marcaba su temblor interior mejor que cualquier palabra. La mesa brillaba, vajilla heredada, pan caliente, aceite dorado en cuencos pequeños. Catalina alzó su copa y el salón contuvo el aire. Tenemos algo que contar, dijo, y en ese tenemos mi nombre sonó como una campana que no era para mí. Desde la iglesia cercana llegó un repique obstinado, como si Valladolid entero se hubiera enterado antes que nosotros. Las cortinas se hincharon con un soplo de viento y por un instante, creí que la ciudad dejó de rodar sobre sus raíles. Vamos a ser padres. Los aplausos llegaron como una ola. Las tías rieron, los primos brindaron, alguien chocó platos con torpeza feliz. El vino me supo a hierro. Catalina se inclinó para abrazarme, su perfume limpio, a talco y limón, me rozó los pómulos.
Mamá, di algo. Yo asentí con una sonrisa aprendida en aulas antiguas y pronuncié una bendición breve que me salió como un rezo. De escuela, salud, calma, pan en la mesa. Diego, detrás de ella, me sostuvo la mirada un segundo prohibido, en su garganta subió y bajó un nudo como una boya enmarejada. El repique continuó. Vi el mantel moverse como un mar leve, los cubiertos tintinear como si tuvieran nervios. Mi pañuelo ardía. La seda me serpenteó la clavícula con descaro y una corriente tibia me recordó que sigo siendo cuerpo, no solo madre. Cuando levanté la copa, el borde me cortó un hilo de piel en el dedo. Una gota roja marcó el lino como un sello. Nadie la vio. O quizá todos la vieron y, por piedad, fingieron que era vino. Afuera, los pavos reales del campo grande gritaron como heraldos de un reino que todavía no existe. Volví a casa con el vestido azul tinta aún caliente de abrazos y brindis. Aflojé la chaqueta marfil, desanudé el pañuelo verde y lo dejé caer sobre el respaldo del sofá, como si soltar tela fuera soltar culpa. La tarde de Valladolid se apagaba en un naranja fino, el piso olía a vainilla y a vino que no quise terminar. Me lavé las manos con jabón de lavanda, sostuve la porcelana del lavabo como quien se aferra a una orilla. Quería silencio. El timbre decidió lo contrario. Abrí. Diego estaba en el rellano con la cazadora de antecolor miel al brazo y la camisa clara sin un botón, la barba de 2 días sombreándole la decisión. En la mano traía mi pañuelo, el mismo verde botella que había ardido en mi clavícula durante el almuerzo. Se le cayó al salir, dijo, y el pronombre me tocó más que su voz. Nos miramos sin atrevernos a entrar del todo ni a marcharnos del todo. La casa, detrás de mí, era un animal conteniendo el aliento. No puedo seguir fingiendo, murmuró. Dio un paso. Sus dedos rozaron el borde del pañuelo, y la seda resbaló entre nosotros como una confesión que busca cuello. Catalina merece la verdad, agregó. El nombre nos partió en 2. Sentí el pulso en los pendientes de nácar, un tambor pequeño insistiendo en mi oído. Entonces esta noche termina lo que no debió empezar, respondí, y mi voz parecía escribir con tinta sobre agua. El pasillo olía a cirio frío y a tierra húmeda. Diego abrió la boca para decir algo más cuando el ascensor zumbó, se detuvo en nuestro piso y el portón, lento, dejó salir una bocanada de aire delgado. Catalina apareció con un vestido crema y una bolsa de tela con el logotipo de la clínica, el pelo recogido, la boca sin color. Traía en la mano un sobre blanco. Lo sostuvo sin temblar. Buscaba esto, dijo, y alzó el pañuelo verde que ya no estaba en mis dedos. Después miró a Diego, luego a mí. Nadie respiró. La pared del pasillo, la luz, el espejo, todo esperando la misma frase. ¿Desde cuándo, mamá?